nej na. Hnub no tuaj mus hlais ntoo yees yom. Tam sim no kuj tshav kub kub tiam sis mas ho tuaj mus hlais vim tias tuaj txog txog los txoj kev kuj deb deb thiab ces tsis tshua tau pom tias tuaj lig lig xwb yom, xav xav li cas yom. Tam sim no tab tom nce mus rau pem daim teb na, tab tom nce pem daim teb tab tom mus yuav mus hlais ntoo. Tam sim no tab tom nce mus txog rau pem daim teb tab tom yuav mus hlais ntoo, tam sim no txog ncua cov ntoo lawm na, tam sim no txog kiag cov ntoo lub tsev so na, lub tsev so hlais ntoo na, yeej ua ib lub tsev kauj li no yom, hlais ntoo. Tsis ua li no ces yus kuj tsis tau luag pw thiab ces tau ua li no yus thiaj tau luag pw hauv zos tej ntoo no thiab. Cov ntoo no tag nrho no muaj li 2000 tawm tsob na yom, tiam sis mas muaj ib co tuag tuag thiab muaj ib co kuj tsis zoo hlais lawm vim tias nws hlais tag ib sab rau ib sab, tiam sis ib sab ntawd nws twb muab hlais ua ntej lawm ces cov tawm tsis tau los no yom, ces tsis tau hlais yom. Tam sim no hlais ib sab xwb yom, cov ntoo kuj nyuam qhuav hlais tau ob tsag, ob tsiam los yog peb tsiam no xwb yom, cov ntoo kuj tsis tau hlais li ntau tsiam thiab yom, tuaj hlais lig lig thiab ces cov ntoo kuj tsis tshua muaj txab thiab yom, ces cov ntoo nws kuj tsam no tseem nrog nrog na, twb hlais tag los tag kis no tuaj tiam sis mas kuv ho tsis tau khoom thaij yom, ces kuv ho thaij thaum hlais tag cov ntoo no yom, no tag no hlais ob tsiam xwb yom, twb hlais ib nta no lawm yom. Cov ntoo kuj muaj txab kawg thiab tiam sis mas tej zaum lwm qhov tseem muaj txab tshaj no thiab yom, cov ntoo nws kuj laus thiab tau xya yim cuaj xyoo no na cov ntoo no na. Cov ntoo no peb tuaj hlais ces twb hlais tau ib xyoo ntau no na cov ntoo no. Nws kuj fab fab tiam sis koj tsis tau khoom luaj ces hnub puag saum no mam li mus luaj yom. Tag nrho no puag nram qhov plob loog puag nram qhov tshav ntuj nram ub na, cov ntoo no na. Cov ntoo kuj, cov loj los kuj muaj, cov me kuj muaj yom, nws kuj tsis xab maj xab mawm thiab cov ntoo na. No hlais ob tsiag xwb na, no tsiam no tsiam thib ob xwb yom, twb pab mam li ob tsiag los peb tsiag ntxiv ces puv tais na cov no na. Kuj tej tsob kuj muaj txab thiab tej tsob kuj tsis muaj txab thiab yom, vim tias tej tsob ntoo nws kuj yog thaum phas los kuj phas tau zoo thiab ces nws kuj muaj, tej tsob ces lawv phas tham ma das xwb ces kuj tsis muaj txab thiab yom na. Tam sim no tab tom hlais hlais kho kho cov tag yom, tab tom hlais, tab tom hlais no ces tam sim no hlais los txog qhov no na, hlais txog qhov no, es peb hlais li no xwb na, peb hlais ntoo no, peb muab tso tsiav coj khuab rau tias peb kev li no xwb yom. Peb tsis yog cov tsho, peb ua cov tsab tsiam kev li no. Kev li no ces yus maj mam hlais maj mam hlais daim tawv no tes ces cov txab ya los na, nws yeej los tsaws tsab tsiam, yog tias hlais qeeb tsab tsiam nws tseem, tam sim no hlais tag nrho na ces cov txab ya tab tom nrog nrog no na, hlais kiag dhau plaws ces txab ya yeej nrog li no li na. Peb kev khwv noj kev haus nyob rau sab Meej Fwm ces tsuas hlais ntoo li no xwb na, tsis muaj dab tsi khwv thiab ces hlais ntoo no xwb. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg yeej tau saib los pab nias subscribe rau kuv, peb mam li sib ntsib rau daim tshiab na.